Ikhlas. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi, Cikgu. Oke, selamat pagi semua. Oke, sebelum duduk sila pastikan tempat duduk kamu berada dalam keadaan dikemas, sampah, kumur dan lelaki. Sila takin baju. Oke, semua sehat hari ini? Sehat. Oke, semua boleh duduk. Oke, semua ada bawa kertas lukisan yang Cikgu pesan minggu lepas? Ada. Oke, bagaimana yang Cikgu janji? Hari ini kita akan melukis. Oke, sebelum itu kita akan membuat revision balik tentang apa yang kita sudah belajar pada minggu lepas, yaitu seni lukisan. Apa yang telah kita belajar minggu lepas tentang seni lukisan? Ada siapa yang boleh buat revision balik apa itu seni lukisan? Oke, Ikram. Melakukan karya menggunakan media kering. Oke, pandai Ikram. Oke, selain itu juga kita ada belajar teknik. Boleh terangkan dengan Cikgu apa teknik-teknik lukisan? Hasil luar. Boleh bagi dengan Cikgu satu saja teknik. Teknik arang. Macam kurang tepat. Saya betul. Ikram, karena Ikram saya mau orang lain lah. Rasid. Teknik cross hatching, Cikgu. Oke, pandai. Yang arang tadi itu jenis lukisannya yang arang. Sebab lukisan dia ada banyak jenis, yaitu pensel, arang, soft pastel, crayon, oil pastel. Oke, itu adalah jenis lukisan. Oke, Cikgu akan edarkan kamu satu kertas. Oke. Cikgu yang melukis kan? Oke, hari ini kita akan mulai melukis bahagian-bahagian figura, yaitu mata. Dan kita akan terapkan ke dalam. Kalau kamu lihat di situ gambar yang Cikgu beri itu merupakan rangka sebelum kita melukis full mata, yang lukisan full mata lah. Dan Cikgu akan terangkan kepada kamu satu-satu sebelum kita mulakan melukis. Oke, kalau kamu lihat di sana dia ada 4 bulatan kan, 4 bulat. Ya, betul. Dan di setiap bulat itu dia ada warna yang berbeza. Ada yang boleh paham? Tidak, oke, Cikgu terangkan. Oke, kalau kamu lihat bulatan pertama, kedua, ketiga, keempat. Oke, dengan teknik yang telah kamu pelajari minggu lepas, yaitu cross hatching, Cikgu mau kamu praktikkan nanti dalam lukisan kamu. Bulatan yang pertama tuh kamu buat cross hatching, tetapi yang dia jenis halus dan tidak kasar, sehingga dia menimbulkan kesan cahaya yang cerah. Oke, boleh paham semua? Cikgu akan terangkan pertama, baru kita akan mulakan melukis. Oke, itu untuk bulatan yang pertama, cerah. Oke, untuk bulatan yang kedua, kalau yang kamu lihat dalam kertas yang Cikgu bagi tadi, teknik yang sama, cross hatching, tapi kali ini dia lebih kasar dan lebih lega, lebih gelap lah, untuk menimbulkan kesan juga. Kamu buat cross hatching dari berbagai arah sehingga dia menimbulkan kesan gelap. Oke, apa fungsi kedua-dua kita praktikkan teknik ini? Adalah untuk melatih tangan kita untuk menjadi lebih lembut ketika membuat tone di dalam lukisan. Oke, di antara dua bagian ini. Oke, kalau kamu lihat lagi untuk bulatan yang ketiga, Cikgu telah gabungkan kedua-dua teknik itu tadi, dan dia akan menjadi satu seperti ini dan akan menimbulkan kesan cahaya, yaitu gelap dan cerah di bawah. Ada siapa tahu kenapa di atas gelap di bawah cerah?
Pencahayaan betul. Oke, pencahayaan dia biasanya datang dari mana? Dia dari arah mana? Atas. Jadi itu akan membuatkan di bawah lebih cerah, di atas lebih gelap karena di atas bagian atas mata kita tuh dia akan terlindung oleh kita punya. Nah, saat itu dia berada di bagian atas ini dia lebih gelap dibanding di bawah yang cerah. Oke, dengan menggunakan teknik yang sama, kamu menggunakan cross hatching juga. Cuma kali ini kamu akan menggabungkan kedua-dua cara yang tadi, yaitu cerah dan gelap. Di atas dia lebih kepada boleh nampak dia punya perbedaan gelap dan cerah. Oke, kita sudah sampai ke level yang dia mau susah. Oke, untuk bulatan yang keempat, cikgu sudah tambah di situ anak mata dan juga cahaya. Ada sedikit kesan cahaya di situ. Boleh nampak? Lepas yang cikgu buat lagi. Oke, dengan menggunakan teknik yang sama juga, kamu yang praktikan itu 3 teknik. Cuma kali ini dia berbeza. Kamu akan tambah ada anak mata di tengah, biji mata dan anak mata di tengah. Menggunakan teknik yang sama seperti ini, kamu gelapkan bagian atas seperti tadi, dan yang bagian tengah ini kamu akan gelapkan lagi dia, sehingga dia menimbulkan kesan seperti dalam gambar yang coba kasih. Oke, itu yang gampang-gampang. Oke, seterusnya kita akan mula membuat rangka mata tadi, rangka mata. Oke, mungkin ada yang tidak paham kenapa rangka yang cikgu buat itu bentuk begini. Berapa cikgu akan terangkan kepada kamu. Pertama, kamu akan membuat bentuk diamond begini. Kamu boleh lihat? Oke, untuk apa fungsi bentuk ini yang cikgu ajar kepada kamu? Agar kamu senang mengukur komposisi untuk melukis mata nanti. Oke, bila kamu sudah mempraktikkan teknik ini, mulalah membentuk mata seperti ini. Jadi yang ada tertinggal sini, kamu boleh jadikan dia sebagai lipatan bawah gitu. Semua boleh dapat? Oke, dan seterusnya kamu akan menghasilkan satu bentuk mata yang sempurna. Semua boleh paham? Oke, cikgu sudah terangkan satu-satu kepada kamu tadi, dan kamu boleh mempraktikkan teknik itu. Sekarang semua boleh melukis. Dan cikgu akan di meja untuk memperhatikan bagaimana kamu melukis. Sudah mungkin? Oke. Wah, Syafiq lagi lah. Cantik. Belajar itu pastikan kamu menggunakan teknik yang telah kamu belajar, yaitu cross hatching. Tapi kalau boleh elakkan pemadam dalam melukis ya. Hari ini apa yang cikgu coba sampaikan kepada kamu adalah kamu
coba mempraktikkan teknik itu dengan betul dan humas. Teruskan. Dia begitu angkat. Oke. Itu balik. Oke. Dan membuat tapi jangan ikut keseluruhan ini. Dia akan menjadi ketemu. Ini akan menjadi impact ya. Ini akan menjadi batang budaya. Gitu. Jadi kursi ada masalah juga. Betul. Oke, sebelum cikgu lupa, sila lihat ke hadapan dulu. Tadi ada yang bertanya tentang bulu mata kan, macam mana mau bulu mata. Oke, untuk real life kita punya mata, untuk kita apply ke dalam lukisan, apa yang penting komposisi kan, dia punya bentuk dan dia punya logik. Oke, untuk bulu mata, pastikan yang di bagian bawah, jangan buat dia dari sini. Siapa yang buat dari sini dia kan masalah teknik tidak tepat sudah untuk mengikut realistik lukisan. Oke, dia start dari sini. Dia mulai dari situ. Kalau tidak percaya, boleh lihat sekeliling kawan-kawan kamu. Lihat ke bawah mereka, bulu mata mereka, di mana dia terletak. Betul lah cikgu. Cikgu si Brian tiada. Brian jaga bulu mata? Ada lah. Pening. Oke, masa sudah hampir tamat. Kamu sudah siap semua melukis? Kita cikgu. Sedikit lagi. Ya. 5 menit lagi. 5 menit lagi. Wow, round is improvise. Itachi cikgu, Itachi. Itachi. Sering kan. Oke, masa tinggal beberapa menit lagi. Cikgu harap kamu dapat menyiapkan kerja kamu. Bagaimana dengan kelas hari ini? Seronok kamu melukis? Seronok. Oke. Oke, semuanya masa sudah tamat untuk kamu melukis. Tidak apa, kepada yang belum siap, kamu boleh sambung di rumah membuat latihan karena practice makes perfect. Oke, cikgu harap apa yang cikgu paham tadi berkaitan teknik, berkaitan rangka, berkaitan langkah-langkah untuk langkah-langkah permulaan untuk melukis mata. Cikgu harap kamu paham semua dan bahasa gambar yang cikgu tunjuk tadi, itu adalah perkara yang perlu dilatih setiap hari lah untuk menghasilkan satu karya lukisan yang sempurna dan cantik. Oke, itu saja kelas cikgu pada hari ini. Oke, terima kasih. Oke, komen mereka tidak ada masalah. Saya pun nampak serius ini, bersedia dan juga benar. Saya nak cuba sentuh pasal konten ya. Saya tak tahu kenapa banyak silap ya konten. Aku nanti mengajar budak mas, saya salah. Apa yang kamu ajar ini sebenarnya tentang lukisan, teknik lukisan. Teknik lukisan yang menggunakan garisan.
Garisan-garisan itu yang menjadikan bentuk, yang membuat ruang, yang membuat galeri dalam bahasa seni reka. Mungkin jadi salah satu daripada teknik yang kamu gunakan adalah cross sketching. Okay, cross sketching kamu nak buat bentuk, menambang, menjadikan dia bentuk di mana ada cahaya terang, di mana tak ada cahaya gelap. Pada terangkan begitu. Okay, sebab cahaya tadi itu sebenarnya cahaya itu datang dari atas. Kamu cakap tadi. Tapi kenapa di atas gelap, bawah terang? Kalau cahaya dari atas, mesti yang kena tu timbul yang atas, yang bawah gelap. Ada saya tertutup oleh bahagian. Ada saya dia tertutup oleh bahagian. Tak ada cerita mata lagi. Pasal aku cerita pasal yang bulat tu. Cerita yang bulat-bulat tapi tak faham lah. Pasal aku tak lihat dengan mata lagi. Itu lain cerita. Ini pasal struktur bentuk tadi tu. Kenapa cross etching tu kenapa kamu buat? Untuk menjadikan dia bentuk. Untuk menambahkan cahaya tadi. Satu. Kemudian bila masuk yang kedua pula, kamu nak mengajar nak buat tulis mata saja, maka the first is the struktur. Itu kena kita buat. Apa saja subjek yang berkaitan dengan akaran bermula nak buat bentuk perlu ada struktur. Kotak pun ada strukturnya. Struktur tu ialah kalau manusia ni tulang berulang lah, tulang yang jadikan ni struktur. Macam silinder mesti ada dia punya garis tengah, atas tu bujur, bawah tu bujur. Kalau dah jadi dia punya silinder, barulah masalah ni. Yang atas tu sekali yang nak membuat kotak dengan bulat untuk mata itu ialah struktur macam mana struktur mata itu dibuat melalui drawing atau desain. Okey, belum tak segi atau tengah dia. Itu kita terangkan. Ada pun dia tu kenapa. Okey, kemudian dia punya bulat lah, punya mata itu dia begitu. Okey, dan dia garisan pancaran, bukan cross etching. Yang anak mata itu di pancaran tu baru dia dipanggulkan di cross etching. Salah kau. Okey, itu dari segi konten ya. Maksudnya konten hari ini ialah membuat bentuk menggunakan garisan.